Nõrk ja tugev G. Nagu seal, B ja B, B ja B, B. Margus, no me olime Musla koolis käisime vinnaga. No nii. Ja mõtlesime korrutustabeli. Oma tõestelt korrutustabeli. Kõige keelde. 2 × 2 = 22, 3 × 3 = 33, 5 × 5 = 55. No ise ma pärast pool kooli vahe käisid kõik seda. Rikkusid matemaatika ära koolis. Juba nii peas.